Ciri-ciri kenari jantan siap kawin. Kicau semakin gacor dan nyaring, suaranya panjang, bervariasi, dan sering bersahut-sahutan. Gaya ngering mengepakkan sayap, lompat-lompat, atau menggantung sambil berkicau. Bulu leher mengembang terutama saat melihat kenari betina. Nafsu makan meningkat, sering terlihat lebih aktif dan agresif. Dubur menonjol dan memanjang menandakan hormon birahi sedang tinggi.